Assalamualaikum kawan-kawan yang saat ini sedang batuk-batuk. Saya akan menyampaikan titik terapi untuk meredakan batuk. Tetapi sebelumnya jangan lupa di like atau di follow agar tidak ketinggalan informasi dari saya. Titiknya ada di sini. Ya. Ditekan lalu diunyel-unyel, tekan lalu diunyel-unyel, terus walaupun rada agak linu lanjutkan saja ya. Sini titiknya, tekan unyel-unyel, mau rada-rada ngilu ini nih, terus lakukan sampai 35 kali. Ingat ya, rutin ya dilakukannya, terus rutin dilakukannya sampai 35 kali. Ingat, lakukan ini secara rutin. Nah, demikianlah titik yang dapat mengatasi untuk meredakan batuk. Silahkan di-share agar bermanfaat bagi orang banyak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.